Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian at tingay danon may kadakayo dagiti damdamag iti daytoy gundaway babayan ti Tiradpas damdamag agsapa. Manggiganyo daytoy ti 693 Radyo Tiradpas ken mabuyayo iti DZTP Digital TV. Dagiti damdamag indauluan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ti panagsapata dagiti barungan na butusan nga National Executive Officers ti Vice Mayor's League of the Philippines. Iti seremonya nga napasamak ti Presidential Hall iti Malacañang Palace iti Abril 6 iti daytoy nga tawen. Sigon kini Presidente ti BPM or BMLP nabukel iti 1988 iti Quezon City ket maysa nga organisasyon. Dagiti amin nga Vice Mayor manipod ti naduma-duma nga syudad ken munisipyo iti entero nga pagilian. Panggep na tagserbi nga plataporma para ti komunikasyon, panagtitinulong ken panangitandudo iti nasihat nga panagturay ti lokal nga level. Iti agdama adan daytoy ti 1,634 nga kameng. Dagiti nailyan nga opisyal ken nagserserbida iti 3 nga tawen. Sa balipay nga damag, dito'y Tiradpas damdamag agsapa. Ipatungpal ti Department of Interior and Local Government wenno ti panakayparit ti panaginom iti arak kadagiti kalsada ken dumapay nga pampubliko nga lugar. Agraman kadagiti barangay sigon iti ahensya panggep daytoy ti madan ti naurnos na dalus ken natalged. A komunidad ng Runa Tirabiing nga masansan nga mapasamak ti riribuk. Malaksid iti dayta nainget pa iti panakaypatungpal ti curfew kadagiti agtutubo. Daytoy tapno mapatibker ti disiplina dagiti agtutubo. Ken malapdan dagiti insidente ti krimen, aksidente ken daduma pay nga peggad kadagiti kalsada. Malaksid ti panaginom ti arak pakairamanan nga iparit ti DILG dagiti sumaganad. Agtaples wenno kawes ti saan wenno awan ti kawes na nasya dayto iti publiko panag video okay kalpasan ti 10 PM nang runa no makariribok kadagiti karuba. May nagtidaytoy mandar ti DILG kadagiti official ti barangay nga agbalinda nga consistent ken patas ti panakaypatungpal kadagiti ordinansada. Iti sa balipay nga damag, diti palang Tiradpas damdamag agsapa. Adan nga wenno nagpirma ti Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA ken GCAS. Iti Memorandum of Agreement wenno MOA tapno mapapartak ken mapasayat ti panagbayad dagiti overseas Filipino workers ti panakaykameng ti OWA uray no sadino ti ayanda wenno pwestuda. Sigun iti ahensya mabalinen nga bayadan dagiti overseas Filipino workers dagiti contribution dati membership babayan ti GCAS app panggep na nga adda nga madanon
Kinagtultuloy ti benepisyo para kadagiti OFWs. Sigon kini OWA Administrator PY Kaunan, dakkel nga bang-ar daytoy kadagiti OFWs. Gaputa manipud lang ti mobile e-wallet da ti makabayad ti membership fee da. Nagyawan ti OWA ti GCash ti ganwat na nga mangipaay iti pagnamayan ti panagbayad kadagiti baro nga banwar tayo iti pagilyan. Parigtaan manen ti Department of Social Welfare and Development uno DSWD. Dagiti benepisyaryo ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program uno 4Ps nga mangisubmitir. Iti aplikasyon ti Expanded Enhanced Lifeline Program ti concessionary ti Danom a Maynilad Water Services Incorporated. Sigon kini 4Ps National Program Manager Gemma Gabuya, panggep ti ELP nga pababayan ti gastos dagiti nababat ti matgedan na nga pamilya kadagiti lugar nga saklawen ti Maynilad iti West Zone ti Metro Manila ken Cavite. Kinunana nga dagiti dadakkel uno dagiti qualified nga 4Ps beneficiaries ket makaawat ti nasurok nga 50% nga diskwento iti basic charge ti bilda depende ti konsumo da. Tapno maka-avail na skin ngagsumiter ti aplikasyon ken dokumento kasi ti kaudyan nga water bill ken 4Ps ID ti kasetgan nga opisina ti Maynilad wenno iti Barangay Health Desk. Kalpasan nga maprubaran ti aplikasyon epektibo nga dagos ti diskwento iti sumarno a panawen ti panagsingir. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dititirat pas damdam magagsapa ad adupay nga PUB drivers ken operators tinakaawat ti 5,000 nga subsidy ti gasolina tunggal maysa manipod ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB. Sigon iti kaudyan nga datos ti subsidy nga naiwaras iti naduma-duma nga paset ti pagilyan ket dimanon ti dandani 1 billion pesos agraman ti National Capital Region nga dimanon ti 200 million ken daduma pay nga rehiyon kasi ti Calabarzon, Central Luzon ken Central Visayas. Karaman ka dagiti benepisyaryo dagiti driver ken operator dagiti jeepney, UB Express, bus, taxi, TNBS, tricycle, kastamet dagiti driver services ken motorcycle taxi. Sigon kini LTFRB Chairperson Begor D. Mendoza, agtultuloy ti panangpapartakda ti proseso ti panagiwaras tapno dagos ang makadanon dagiti tulong kadagiti nasulinek nga lugar. May nayon pay nga mapapigsa ti koordinasyon ti nagbaitan dagiti naduma-duma nga ahensya tapno mapapartak ti panagiwaras ken masigurado nga may kaditulong amin nga kwalipikado a benepisyaryo. Inayon na nga ti Apari at ti Western Visayas ken adani ti 118% wenno daytoy ket kabayatan na. Inlawlawag ti Department of Energy wenno DOE dagiti post nga agserserkulo online may naig ti energy lockdown nga nakaikabilan met ti logo ti ahensya. Sigon iti Energy Department peke nga damag daytoy ken awan ti anunsyo da mainaig iti daytang. Nagpakdar ti DOE a may busor wenno may kontra kadagiti video nga pinataod ti artificial intelligence wenno AI nga mangisaknap ti ulbud wenno sana pudno nga damag may papan ti energy lockdown. Naminsan manen in panamnama ti departamento ti agtultuloy nga panang monitor ken koordinasyon iti nagbaitan daytoy ken ti industriya tapno masigurado ti agtultuloy nga umdas nga supply ti enerhiya ken kuryente iti pagilyan. Kabayatan na impadamag ti Philippine Statistics Authority nga ngimato ti inventaryo ti bagas iti pagilyan itay napalabas nga bulan ti Marso. Sigon ti Philippine Statistics Authority, dumanon ti mapatta-patta nga 1.88 million metric tons ti dagop nga inventaryo ti rice stocks ti pagilyan idi Marso 1, 2026. Nangat nga to daytoy ti 16.5% ngem ti 1.61 nga milyon nga metriko tonelada nga nay-record ti sumetlaeng nga panawen idi napalabas nga tawen.
Nupay kasta 11.1% nga nabababanoy dilig inventaryo idi napan abulan. May basar ti datos ti PSA imado ti 34.9 nga porsyento ti inventaryo ti bagas. Manipod kadagiti bodega ti National Food Authority 15.9%, manipod ti pamilya ken 6.9% ng inventaryo manipod ti sektor ti komersyo. Kabayatan na dimanon ti 4.1 nga porsyento ti inflation wenno rate ti panagnato ti presyo dagiti tagilako kon serbisyo ita nga Marso wenno idi na palabas nga bulan ti Marso sigon iti Philippine Statistics Authority wenno PSA. Dahito ket manipod ti 2.4% inflation nga na-record ti bulan ti Pebrero. Kaputi dito ti promedyo nga inflation manipod Enero aging gana ti Marso ket na-record iti 2.8%. Panangilawlawag ni PSA National Statistician Undersecretary Claire Dennis Mapa, dahito ket gapuan ti dakkel nga panagnato ti inflation iti transportasyon nga ngimato ti 9.9% nang runa ti panagnato ti presyo dagiti produkto petrolyo. Nag-contribution met tinangat-ngato nga presyo ti bagas ken kuryente, LPG ken house rent bills. Diti Metro Manila na-record ti headline inflation 83.6 idi Marso manipod ti 1.9% idi Pebrero. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. I-roll out ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian tinakaykadeng nga panakaypakat ti cash relief assistance para kadagiti PUB drivers ti ruwar ti National Capital Region itang Miyerkules, Abril 8. Paset na ito, iti panakapalawa, iti panakaywaras, ti tulong, itiruar ti Metro Manila, kas maibasar ti direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., nagtultuloy nga suportaran ti sektor ti transportasyon. Sigon iti Department of Social Welfare and Development, bisitahin ti Sekretaryo, dagiti payout site iti Nueva Ecija, Pangasinan, Pampanga, ken Laguna tapno masigurado ti umno ken organisado nga panakaywaras ti tulong pinansyal kadagiti benepisyaryo. Mainayon pa'y makipagkita pa iti sekretaryo kadagiti sumagmamano nga nagawid nga OFWs iti Middle East tapno kitain da no kasano ti aramiden da ken masigurado nga mapinnek dagiti kasapulan da babaen ti psychosocial support ken livelihood assistance. Pinasingkidan Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla nga nasiputan da ni gaming tycoon Charlie Atong Ang iti Vietnam idi napan nga bulan. Sigun ken kuana may basar da ito tinaawat da nga intelligence report kinagtultuloy nga ma-verify babaen ti back channel coordination kadagiti kakadwada iti dayta nga pagilyan. Iti interview ti media ti Camp Crame kinuna ni Remulla nga posible nga limasat ti gaming tycoon ti backdoor iti lugar ti Mindanao tapno rumuar ti pagilyan gaputawan ti record ti Bureau of Immigration. No pay kastag talinaed nga intelligence ti informasyon ken awan ti pamatalged manipod kadagiti autoridad iti Vietnam. May palagip nga bilin ti pangukuman ti panakaresto ni Atong Ang may naig ti mapapati nga mastermind ti panakakidnap ken panakapapatay ti nasurok nga sangagasot nga palotero manipod idi 2021. Imon unang imbaga ti sekretaryo nga mabalin nga napanday ta iti Golden Triangle nga menlibak ti Cambodia nga the record nga simrek dayta ti pagilyanda. Kinunapay ni Remulla nga rinugyan ti gobyerno ti informal back channel talks ti Vietnam tapno maberipikar ti lokasyon ni Ang bayat ngagtultuloy ti dakkel nga operasyon ti Philippine National Police kontra Ken Kuana. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem paborkam ken inumen tapno maagasan dagiti naduma-duma nga sakit. Itan adan iti herbal capsule na.
Ti pito-pito katadan iti kapsula pinapartak ti panaginom, pinadaras ti epekto. Mas nabilbileg ken kabaylanen ti panakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red Alingatong, Santon Mangosteen, Epektibong Serpentina, Panyawan Makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya, Sambong Banaba Lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema iti nangato nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg, wenno bukol-bukol, bato, kanser. Napartak ang mabanog ken maawanan pigsa wenno agkakapsot. Agosar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yun dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Iti tagwadin Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy, ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocos Sur Premels Pharmacy, Farmacia Monlaisame ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premels Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clements Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brill's Drugstore, San Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria con San Esteban na Prials Pharmacy, ken iti Santiago Ilocos Sur Kalugaran Pharmacy. Adadupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Love for our team dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mary yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Ta dakkel unay nga tulong daytoy ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course the agas. Nasaya at med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Ta syempre siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga impayegda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. Thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit
through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket ado iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So ado manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti ito nga serbisyo iti gobyerno. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-hindi. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Wag ka nang magyosi, wag ka nang magyosi, wag ka nang mag-vape, wag ka nang mag-vape, wag ka nang magyosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Eagle, Joshua Lecter, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to Manila City. Thank you to the President, for allowing us to host them.
PDL in Manila City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Manila City. Agtultuloy ti panakadandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirat pas damdamag agsapa. Indagadag ti Philippine National Police nang runa kadagiti komunidad nga datigit ti baybay ti aktibo nga panagbantay ti panakaypuslit ti illegal nga droga iti pagilyan. Sumarunod na ito iti panakaduktal ti nasurok nga 22 million pesos nga gatad ti shabu. Nga nasarakan ti maysa nga mangalap ti asideg ti Nasolinek nga isla ti Patnanungan, Quezon. Sigon kini PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., napateg ti akem dagiti mangalap ken dagiti agnanay ti igid ti baybay ti panagriget para ti national security. Imimbestigaran dagiti otoridad ti nagtaudan dagiti pakete ti illegal nga droga, partikular no nabati daytoy iti kabaybayan wenno nairanta nga maiwaras. Imbinglay ti PNP nga masansan nga baybayan dagiti sindikato dagiti kargada gapu tinainget nga panagpatrolya ti baybay ken no daduma agmududa kadagiti lugar nga pagkalap nga mamagpeggad kadagiti di agsuspetsa nga sibilyan. Kabayatan na nakaawi din ti kanayunan nga 20 at maysa nga Pilipino kalpasan nga naipit da ti agtultuloy nga riribok iti Middle East nagdisu ti eroplano ti Qatar Airways QR928 nga nagluganan dati nino yakin International Airport Terminal 3. Naglugan ti 19 nga overseas Filipino workers ken maysa nga kabagyan nga nag-avail ti repatriation program ti gobyerno. Nakaawat na titulong manipod ti Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA, kastamet ti Department of Foreign Affairs ken ti Embahada ti Pilipinas iti Doha, Qatar. 67 met nga OFWs ti nagsubli dito pagilyan manipod Qatar pakairamanan ti limapay nga OFWs iti ken 13 nga kabagyanda itay napalabas nga lawas. Iti pakabuklan 564 nga OFWs tinagawid manipod Qatar kas may basar ti direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga natalged nga pagawiden wenno iyawid dagiti Pilipino nga naipit iti riribok iti Middle East. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. In-inspection manen ni Department of Public Works and Highways, Secretary Vince Dizon ti sumagmamano nga paset ti EDSA itay napalabas ngal daw kalpasan ti round-the-clock rehabilitation ngayon sa yangkat ti DPWH iti napalabas nga Holy Week. Imunan nga bili ni Presidente Marcos Jr. tinsigida nga panakapabaro ti EDSA saan nga 2 nga 20 kasapulan ti proyekto. Karaman kadagit inspeksyon ni Dizon ket ti agpaabagatan nga Magallanes flyover analukatan manen ti alas 5 ken iti napalabas ngal daw ti bigat ken kastamet dagiti baro nga aspalto ken lane markings ti sulit ti Top Avenue iti syudad ti Pasay. Nalpasen ti phase 1 ti rehabilitation 2 nga bulan sakbay ti nakedeng schedule. Isagsagana met ti DPWH ti bidding para ti phase 2 ti proyekto nga mangsaklaw manipod Orense iti Makati aging gana ti monumento iti Calaucan. Kabayatan na intuloy manen ti gobyerno syudad ti Manila ti programa nga libreng sakay nang rugi tay napalabas ngal daw sigon kini Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. Saklawan ti programa dagiti jeepney iti inem nga distrito ti syudad nga mabalin nga pagluganan dagiti pasahero nga libre nga daan ti libreng sakay nga naipaskil. Ti panagsubli ti programa kat sumarunod ti munangal daw ti operasyon iti Marso 30 ken 31 nga nagserbi iti nasurok nga 300,000 nga pasahero na ipatungpal ti pre-ride program. Babaan iti Executive Number 14 Series of 2026 kas sungbat ti panagato ti presyo ti lana.
Iti sidong ti programa sa klaman ti gobyerno ti syudad tinaldaw nga matgidan dagiti chopper ken operator at ti subsidy nga tunggal chopper ket na nga to. Iti naingato ti 3,500 manipod ti dati nga 3,000 pesos. Iti dati agundaway, alawatan tayo ti maysa nga live report manipod ti Ruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Thank you very much, partner Jerry. Dato'y napasamak nga uplan galugat nga insayangkat dagiti kamong PNP sa Provincial Jail ti Barangay Taleb, Bantay, Ilocosur agaro alas 7 hingganat alas 9 ti bigat iti Kalman. Dagiti personal iti Provincial Intelligence ken dagiti kamong iti Provincial Drug Enforcement Unit ngayon daulwan ni Police Major Juan J.R. Magay OIC Provincial Intelligence ti Ilocosur PPO karaman dagiti kamong ti PIDEA, DOJ, panakabagitan DOJ, SWAT team, iti Ilocosur Provincial Mobile Force Company, kan dagiti kamong ti media, kan kastamutan dagiti kamong ti Ilocosur Provincial Jail, nga dadawluan ni Raymond Tabios, Provincial Jail Warden. Iti panakasyangkat ti Oplan Galugad, kadagiti mismong jail facilities iti Provincial Jail, masarakan sa Barangay Taleb, Bantay, Ilocosur, ngano sa dino ket awan iti narekobre ti ora nyaman nga klase ti kontrabando. Kabayatan iti activity ken nakastamutan iti panakasyangkat ti dialogue ken symposium ngano sa dino ket naisangkat kadagiti amin nga tattao nga dagitoy ket adda nga nakabalon kastamutan panakaipay kadakwada iti namnama ken panangated iti pintas amuragat. Naglipas iti activity ngano sa dino ket nabunga ken awan iti uray nyaman nga klase iti insidente anapas pasamak. Kabayatan sa Bali Padamag iti napasamak a commotion agaro pala 1:30 iti bigat kuno parbangon iti Kalman sa Barangay Namnama, Sinait, Ilocosur. Ti biktima may isa lalaki, 21 anyos, sa walang nasawa estudyante at taga-barangay Tepeng, Sinait, Ilocosur. Idinto tayo ti suspect may isa lalaki, 38 anyos, kan may isa pa lalaki, 37 anyos. At dapat ti kadwada lalaki at 37 anyos, balitan loda amin na gitoy, at taga-barangay Pasis, Sinait, Ilocosur. Basar it report ti biktima kadagiti kamang ti Sinait Municipal Police Station napanda ito iti maysa nga gutuhan ngono anangan iti linugaw masarakan tinadakamat a lugar partikular iti akin amyanan nga paset ti Corpus Clinic Hospital. Ang kabayatan iti gandana nika nga rimswat sa andang nga nagkikinawatan tinagbaltan ti biktima ken dagiti grupo iti lalaki nga dagitoy ket customer metlaeng nga nagresultaan iti saan nga handan nga nagkikinawatan wenno napasamak ti commotion. Idayta nga kanito baga tinadakamat nga tao nga ditang ada di jagandat nga mga kabil ken kuana ken maysa kadakwada iti nang malo babaen iti panangusar na ti bakbak nga adda karga ng natangke na ba kapan iti apan nakasugat iti ulo na. Kastamutan may sapay kadagiti kadwada iti nang ingagara ng ngibuyat iti napudot nga guto bilang kanan da iti mismo nga ulo iti biktima. Iti dito nga report dagiti kamang ti police station sigsigida nga nang big sa siya sino dagiti suspect. Dagiti nga nagpapatangga iti mismo nga investigation section iti Sinait Municipal Police Station dagiti dua nga partido ngem awan tinapasamak nga pannakarisot ti biktima ket na imbagana nga mangi pila iti reklamo kontra kadagiti masuspetsa ken kalpasan na dagiti kamang ti Sinait Municipal Police Station iti nang epekto iti panakaresto kadagiti suspect. Dagitoy tatan iti nailasat iti medical examination sa Ilocosur District Hospital. Kabayanan na sa Manipedamag,
Ito'y napasama ka disgrasya garo alas 8:20 dilaeng rabi dito partner manipunti National Highway ti Barangay Taleb Bantay Iloosur. Nakairamanan to iti may sa nga 39 anyos alalaki dato'y kat naka-helmet ken awan ti lisensya na nga naipakita natin dayta kanito taga Barangay Taleb Bantay Iloosur. Nagi maneho ti asul ken puraw iti kolor na Honda Wave Dash nga daan plate number A1740C. Ken may sapay lalaki tingkol 38 anyos paro grocery sales agent. Agi siya nga maneho naka-helmet at taga Barangay Sakuya Santa Ilocosur. Nangi maneho iti nangisita Yamaha NMAX nga daan plate number 924AQC. Kasar iti report ti PNP tinaalad nga CCTV footage iti operation center tinadakamat nga ili. Dagiti dua nga motorsiklo ket dagito iti agpapadaya. Idi ta makadanon dati na sa mga kanti disgrasya dati muna nga behikulo dati Honda Wave dati iti nag sarimadeng wano nag-slow down nga no sa dino dati kuma iti sikko iti kanigid. Ingem kabayatan na ditan nga adinong parisuna iti mangsarsarunok ken kuana nga nagmaneho iti NMAX. Dagiti datan iti nagresultaan na nga na disgrasya dagiti dua nga drivers nagsagrap dati sugat ti pagbagida dagiti tinaitaray sa Ilocos Provincial Hospital iti Metro Pigan Cooperative nga napaagasan. Dagiti motorsiklo iti nadadaulan ti di pa mo digatat para ti pan nakatarimaanda ngano sa dino ket adada dagitoyen iti Bantay Municipal Police Station. Dagiti dua nga drivers kada doktalan da nga may pagarup adagitoy iti nakakainom iti arak. Para dinamdaman ka sa paano nalpo ko yayon. Thank you, partner Ronald. Kada kitang damdamag. Ada dupay nga detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Josh Anderson, Choco Moto, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, Ricky Malone, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour.
binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ni paglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan. Sama-sama, Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na makuha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Dito'y tirad pas damdamag agsapa.
DSWD regional payouts para sa mga tricycle drivers. Umarangkada na ngayong araw ang malawakang payout ng cash relief assistance para sa mga TODA. Personal na bibisitahin ni Secretary Rex Gatchalian ang mga payout sites sa Nueva Ecija, Pangasinan, Pampanga at Laguna upang bantayan ang distribution ng assistance to individuals in crisis situations. Pangunahing layunin ni Secretary Gatchalian na matiyak ang mabilis at maayos na proseso para sa mga benepisyaryo. Target na masiguro ang bawat kwalipikadong driver ay makakatanggap ng 5,000 pesos ayuda nang walang aberya o mahabang pila. Ang regional rollout ay bahagi ng direktiba ng Pangulo na pabilisin ang saklolo sa mga sektor na apektado ng krisis. Batid ng pamahalaan ang bigat ng taas presyo ng krudo, kaya naman prioridad ng DSWD na protektahan ang ating mga driver. Layunin nitong pagaanin ang gastusin ng kanilang pamilya at matiyak na tuloy-tuloy ang kanilang pasada dahil sila ang nagsisilbing gulugod ng ating lokal na komunidad. Agtultuloy pa lang, di pa na kayo dandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Alawatin tayo, ti sabali pa yung live report, manipod tirwar. Partner Nick, go ahead partner. Thank you very much, Partner Gary. At dati ko dyan pasabak vehicular traffic incident. Napasabak na ito alas 4:35 di April 7. Iti National Highway, Barangay San Juan, Santo Lucio, Licosor. Karaman dito iti unalugang nga binanihor tagtawan ti Duapolo. Babae, dito ito ng driver's license ng maneho kanawan ti helmet. Residente ti Barangay Bani, Santa Lucia, Licosor. Minanihor at ti Maysa ng Maris na labagang Euro motorcycle. Dito ito ng ti plate number nga naikabil. Karaman pa dito ti maysa nga lalaki ang tawon ti 20 kutsiyam. Dito ito ti driver's license kang maneho kan dito ti residente iti Barangay Maligaya, Bunuan, Gisit, Dagupan City. Minaniho naman ti maysa gray Mitsubishi Expander. Adaan ti plate number nga NGK 2375. Karaman pa dito ti agtawon 32. Lalaki kan dito ti adaan ti driver's license kang maneho. Minaniho na un residente ti Barangay San Jose, Canton City, Lucosor. Minaniho na ti maysa nga gray Toyota Corolla Altis sa adaan ti plate number nga NBK 5072. Mibasar iti CCTV footage sa amin dagiti natagapagulugan dagiti tagpapamyanan direksyon no sa dino dati may katlugulugan dati dati posisyon nga muno na idinto dati may munagalugan dati dati likudan na ket temporaryo nga dito nagsardeng gapo ti ongoing road construction iti masangwanan idin nga dati munagalugan dati nagekisiko ti right maneuver towards nagturong iti shoulder ti kalsada dati sa nga dadlawam nga dati may katwa nga lugar nga daldalya sa ti abda ti shoulder lane ket kalpasan na deta napasabak beten iti panagtungpar nga nakadadailan na ti agsumbager kuno nagbaitam ti munalugan ket may kadulogam ti resulta na dati impact gapot impact dati umunang nga lugar dati iti adaan iti panakadadail gapo iti data natungpar na met dati daking kanawan apaset ti may kadulugan nga rason iti panakadangran amin. Uno na taan ti dadail amin, dagiti karamang ngalugan, iti sampay nga mo, iti gatat iti panakaestimarda. Dati driver ti monulugan, dahito iti naglakam, iti panagadangrang, dahito iti nepan, iti Santa Lucia District Hospital, idinto nga dati drivers ti may katwalugan, may katlulugan, ket dagito iti saang nasaktam. Ket dagito iti nagagad, nga may ko ti medical examination, para iti damdamag agsapa, Nick Baruga, Tiradpas News. Thank you, partner Nick. Iti dayta nga live report. Agtultuloy pa lang, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirat pas damdamag agsapa. Impa sigurado, ti DOH, ngawan ti kurang ti supply, ti nga bantayan dati presyo, dagiti agas, ti bayat ti krisis, ti gasolina, gaputi tensyon, iti Middle East. Sigon kini DOH Secretary Ted Herbosa, bantayan dati presyo ti maapektara nga produkto, kas kadagiti daddo mga produkto nga agas, kawes, taraon, mabaling nga umadu amin dagitoy, gaputi epekto ti krisis iti Middle East. Inayon ni Herbosa, posible nga marikna ti epekto na kadagiti masangwanan nga panaggatang, gaputi mabaling nga ipangato dagiti manufacturer ti presyo.
Kinunapay ti DOH nga umdasen ti stockpile ti gobyerno nga agas nga on standby para kadagiti ospital ken pampubliko ken awan pa lang ti kurang a supply. Inayon na agtultuloy ti serbisyo sa lunat kadagiti ospital, bukas centers ken daduma pa nga programa ti DOH nga mabaling nga marikna ti epekto na ti out of pocket expenses dagiti gumatang iti agas iti butika. Itagdamag tultuloy ti panang monitor ti DOH ti presyo ken supply ti agas bayat nga dati kasasaad iti Middle East. Kabayatan na kaudyanen nga damag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Ipaay ti Land Transportation Office Region 1 ti free rides para kadagiti agbiyahe ti La Union kasungbat ti panagnato ti presyo ti lana. May patungpal daytoy nang rugi ti kalman kitatangal daw tumunang mangrugi ti libre nga panaglugan ti alas 4 ti bigat ken saklawen na dagiti sumaganad nga rota. San Fernando, Rosario, Rosario, Sudipen, Sudipen, Rosario. Iti Malem, San Fernando, Rosario, Rosario, San Fernando, bayat nga ti may kaduangal daw, tatangal daw daytoy. San Fernando, Rosario, Rosario, San Fernando, iti Malem, waninto no Malem, San Fernando, Sudipen, Sudipen to San Fernando. Sigon iti LTO, panggep daytoy nga programa ti panangipay ti liwliwa. Kadagiti rider, babayan ti natalged ken libre nga transportasyon. May tunos daytoy ti direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ken babayan ti panangimaton ti DOTR Acting Secretary Attorney Giovanni Z. Lopez ken hepe nga katulungan wenno Assistant Secretary ti LTO nga ni Marcos B. Lacanilao. Ti LTO Region 1 ket idawluan ni Regional Director Glorioso Daniel Z. Martinez ken ni Assistant Regional Director Engineer Eric C. Suriben. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa, na daw daytoy ti Ephesians chapter 2 verses 4 and 5. God's mercy is abundant and His love for us is great. Even when you feel unworthy, God still chooses to love you and give you new life. Ephesians chapter 2 verses 4 and 5. Dahil tangaroden, tinakadagup-dagupan, dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, ti dahito yung agsapa. Kadwatay nga pumakada ti 693, Radio Tirad Pas ni partner Ruel Laranang. Iti DCTP Digital TV, adalita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, manipod nga mismo, ti Newsroom, ti TPN, ken DZTP. Dahil anak, gayem, ken kapsatyo, Jerry Gabaon, mga kaibigan, ito bigat, isumat lang nga oras, isumat lang nga estasyon, ti radyo, ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo, babay ni ti, Tirad Pas, damdamag, agsapa.